Hello, ami sorlaga servant ajibi apnigan sobke ami laga channel ge welcome kore ase aji ami kobole moncha message to isugle isor kam korina thagya manuhan kiniga ami khan temptation ge chitibo idu ami alop kobola mona ase idu nimide morom raidu message to last khunigina ami khan sobbi blessing ekta hobude goina idu bi request kore ase beshi junbra ami ge call korina koi ami iman prarthana kore ase holi bi ami laga chuka de temptation bishi ahi dagi gush bishi jun amila gode amila sore prarthana gurul ahe ami prarthana gurina phirai libi ami ge bishi na ga temptation do ase koi ami pray home de chai libi ami ge prayer request kura khan bishi nichor laga temptation edu koi na ami ge bishi prarthana request kore ami kobole mun jado ami apni ghani kobole mun jado kiniga pacha khan bra exam do dhyan egushugule takhan permission do napai do utu nishina isor manugan ami khan temptation do chiti shigule hi isor laga blessing do ami khan receive kuro pare de itu nishina temptation chita biji de do isor laga blessing do receive kura do beshi tes ase de aro beshi bhal ase itu nimide apni ge apni iman prarthana kore ase kile temptation aise discourage no hobo apni iman prayer and fasting loi ase होली भी अमी के किले तेम दे तो इमान गुरे आसना अमी खान मौन छुदू न होबो ते माइकी अपनी प्रार्थना गुरे ना पिराया से होली भी गोड़े अपनी लगा मोता ब्रा अपनी के खुशी बाबू लेनी थी मोता अपनी इसोला काम गुरे ना पिराया से होली भी माइकी दो अपनी के खुशी बाबू लेना पारे पचा अपनी इमान प्रार्थना गुरे आसे इमान चर्च ते जाया से होली भी अपनी लगा अमा पवा ब्रा ईश्वर ना जानी गोई ना अमी खान डिस्करेज न हो এইটো নিমিতে জেমছ চেপ্টাৰ 1:12 তে বাইবল বৰ্গত কোন মানুহ টেম্পটেশ্যন গে পিয়াৰ কৰিবলৈ পাৰিব তাই চব পৰা ডাঙৰ আছিছ মানুহ আছে গৈছিল টেম্পটেশ্যন গে যেতিয়া কেনা আহা মানুহ গে ঈশ্বৰ তাইৰ পৰা প্ৰমিছ কৰা দিব গৈ কিনা বাইবল পৰা বেছি ভাল পৰা এইটো কৈ কিনা আছে এইটো নিমিতে এইটো বাইবল চাই কিনা আমি খান মন ডাঙৰ হ'ব আমি এটা কাহিনী ক'ব একটা মালিক পৰা কাঞ্চা একটা পালিছে আৰু এইটো কাঞ্চা তো সদায় মৰ্ণিং 7 o'clock কে তাই লগা ঘৰ লগা কম্পাউণ্ডে কিমান ফ্লাৱাৰ আছে এইটো ফ্লাৱাৰ গে পানী হালিবলৈ লগা কামটো তাইকে দিছে আৰু তাই লগা ঘৰ আৰু এইটো কোৱা লগা মাজতে পিছি ডিষ্টেন্স আছে দূৰ আছে দেই আৰু এইটো কাঞ্চা গে মালিক পৰা পকেট দুইটা কিনি কিনে দিছে আৰু এইটো পানী হালি কিনে থাকি সময়তে পকেট একটা আৰু ছেণ্ডা হৈছে মালিক পৰা এইটো কাঞ্চাগে শ্বাৰ্ট নতুন লংপেণ্ট বি নতুন কাপোৰা বি নতুন নতুন কিনি কিনে দি দেগে হ'লে বি এইটো পকেট একটা ফাটি কিনা থাকে আৰু এইটোতো কেতিয়া বি নিকিনি দেই কেতিয়া কাঞ্চা পৰা এইটো না পকেটটো ফাটি যাইছে এইটো কিনিবি গ'লিবি মালিক পৰা নামানি আৰু এইটো কাঞ্চাটো এইটো কোৱা পৰা এইটো পকেট দুইটাৰে পানী উঠাই কিনে কেতিয়া আহিব হ'লে বি এইটো চিন্তা পাল্টিংৱালা পানী পৰা সদায় পানীটো গিৰি গিৰি কিনে আহে কেতিয়া ঘৰ বুঙি যায় পকেটটো খালী হৈ যায় একটা পকেটতেহে পানীটো থাকি উদূৰ পৰাহে কম্পাউণ্ড লগা ফ্লাৱাৰতে পানী হালি কিনে থাকিছে বেছি দিন পৰা তাই দুখ কৰি কিনে আহিছে দেই উদু নিমিতে একদিন উদু কাঞ্চাটো কি ভাবিছে অ আমি কি মালিক পৰাটো সজাই দিয়া আছে কৈছে কেলে পকেট কিনি দিবি গ'লিবি তাই নিকিনি উদু নিমিতে মই এইটো কৰ চাৰি কিনে আমি পলাই যাব আৰু আমি ট্ৰেইন লগা ৰাস্তাতে চুচাইড কৰিব গৈ না এইটো কাঞ্চা লগা ডিমাকতে এইটো আহি যাইছে কিলে ডেইলি মৰ্ণিং তাই পকেট দুইটাবোৰ পানী উঠাই হ'লে বি একটাটো চিন্তা হোৱা নিমিতে ৰাস্তা কিনাৰ কিনাৰতে পানী কিৰি কিনা কেতিয়া ঘৰ পুঞ্জি যায় এইটো পানী পাল্টিংটো খালী হৈ যায়তো না তো এইটো তাই ভাবিছিলে এইটোতো সাজাই আছে গৈ কিনা তাই একদিনটো পলাই যাইছে কেতিয়া মালিক ঘূৰাই কিনা আহি কিনে চাইছিলে এইটো কাঞ্চাটো নাই এইটো নিমিতে নেপৰ খানগে উঠিছিলে আমি লগা কাঞ্চা দেখিছে না দেখা নাই গৈ কিনা কেতিয়া উঠিছিলে নেপৰ খান পৰা গৈছে অ আপুনি লগা কাঞ্চাটো ঘৰ চাৰি কিনা চাইছে দেই কোৱা সময় দেই তাই বি খিদাই কিনা তাই লগা কাঞ্চা লগা পিজি দি চাইছিলে ঠিক ট্ৰেইন ষ্টেচন দে উদু কাঞ্চাটো চুচাইড কৰিব গৈ কিনা পাইছিলোঁ উদু নিমিতে মালিক পৰা গৈছে আহিবি ঘৰাব আহিবি ঘৰতে যাব গৈছিলে কাঞ্চাৰ পৰা নামানে কেলে আপুনি পৰা আমি কি ইমান দুখ দিয়া আছে মই কেলে ঘৰতে ঘূৰাব সদায় মৰ্ণিং ফ্লাৱাৰতে পানী হালিবলৈ কৈ হ'লিবি আমি লগা পকেটটো ফাটি যা পকেটটো কিনিবি গ'লিবি আপুনি নিকিনি আমি নাহিব গৈছে হলিবি মালিক পৰা একদম তাইকে মৰম মৰম কথা কৈ কিনা ঘৰতে কেতিয়া লৈ যাইছে ঘৰতে লৈ যায় কিনা
Udu kancha ke malik pratikai shi. Ami dujun laga kor aru kwa majute apni ekpar sai shabi. Udu dem de kancha bra thik sai shi kwa aru tai laga kor majute. Itu dem de malik pra gushi. Dikishna dikhanai. Dikhi ase gushi. Malik pra aru gushi itu rasta kinar laga flower iman sundur sundur do dikhi ase na dikhanai gushi. Kancha bra gushi dikhi ase gushi. Udu flower do apni hudai morning itu pocket chinda hoi ja laga pani girei gina. Kita amit tujuh lah kordak pungjai, na itu apni laga pukit itu cinda hua laga itu bar pani giri giri gina aha ni mide, itu rasta kinar laga flower do sundur hua si, itu rasta kinar laga flower do phal hua si bishi no, itu dah mende kancha bishi, khushi bishi, na itu nishna, tai bhavishle tai ke sajai dia si bhavishi do. Holi bi tai laga pocket chinda bar pani giri gina every morning aha ni mide udu rasta kinar laga flower sundur hua do ami khan dikhe bole jane bole pare ase itu nishina aji apni iman kandi gina prarthana kore ase neki holi bi apni laga duk to nahati goi gina apni mon chudu kore gina thaki ase neki aji apni laga mota ni mide apni prarthana kori kori gina aji apni laga maiki ni mide prarthana kori kori gina aji apni laga baba ama ni mide kandi kandi gina apni prarthana kori asne ki aji apni ge isor bra jawab niti goi gina discourage te asne ki hoile bi ek din udu balding chinda bra pani giri gina flower sundur hoi janishina aji apni kandi gina prarthana kori thaka laga fruits to ek din apni ni mide sob to blessing hoi jai bole ase de itu ni mide mon chudo nu probo aji apni kandi gina prarthana kora do any loss nu korbo isor bra ek din ami laga life pi kidi ami bya kam kori na kaldi kori na ami jail de manu ra hali dishi jail de ami realize hoi gina isor ge receive kori na ami jail bra olaisi olai gina ami beshi every charges de ami testimony goishi আমি ঈশ্বর লাগা নাম উচ্চা করি না কানা করি না পেরাইছি এভরি চার্জার্স দিদে ঈশ্বর লাগা নাম উচ্চা করি না ইমান এনগা পেরাই রেখেছি বলে বি একদিন আমি গিয়ে আরো বি কমপ্লেনার খান ব্রা কমপ্লেন দি না আমি গিয়ে আরো বি জেল দে হালি দিছি না উদু দাইন দে আমি বি পিছি হার্ট হইছি ও ঈশ্বর লাগা নাম উচ্চা করি না ঈশ্বর নিমি দি ইমান দেশ তো মুনি দি না kana guri na iman church te birai ase holibi ami ge aro bi chel de hali dishi do na guri na beshi hard hoshi te tin din tin ra de ami beshi chel de na duk pai gna de gishi udu time de ami babishle o isor do nai ni gi ami bi na pick slide hoi jawoni gi laga phap na ekta ishi holibi tin din majute isor bra ami ge phal dimag ekta ni na ami ge takat dishi কেতিয়া আমি জেল ব্রা ওয়াপাস ওলাইছি ঈশ্বর ব্রা আমি ডাঙর ইউজ করিছি ইটো আছে উদুদিন আমি হার্ট হওয়া দেম দে আমি পেক স্লাইড হয়ে যাইছি গুলো আজি আমি লাগা লাইফ তো ঈশ্বর লাগা নাম মাহের মার দেম দে শুরু আমি চিতা নিমি দে ঈশ্বর ব্রা কিমান আমি গে চলাই দে আছে কিমান আমি গে ইউজ করে আছে ইটো আছে সাদি কোকাই ফাই দিদি ফুনি বাবা আমা খান ঈশ্বর কাম গুরা দেম দে tempted nai wo itu nai de tuk na pabo nai hoile bi isor kam gura manu halote hodai isor ase isor ra modot kuro bola ase isor ra bachai de bola ase itu nimide aji apni kiman kandi na tuk pai gina isor la kam guri na tuk pai le bi isor la kam gura do na chari temdeshin kishi mai le bi isor do na chari gina dagi shigule na samste ko anishna kun manu kandi gani gina than laga pichon no philabo last day do manu kana guri gina khushi bra du than du kati bole dibo gushi du aji duk paile bi ai bole laga tin du tangor ase so bole ase tangor bless so bole ase etu ni mide chop ke kiman temptation aise hole bi chop pra chita ni mide chop ke kiman blessing du aise ami kan so pra chop laga bible le dikhi bole pare ase etu ni mide ami so laga kam gore ase hole bi temptation du kile aya ase na kile tuk pai ase na ami man prarthana gore ase hole bi kile ami ge tuk tu na chari na goi na discourage na obre itu itu sob larai do isor ba chitai di bola ase kitia ami gan itu chitibo chita bi de khotom no la assist to pawla ase de goi na khata bra isor manu han ge itu share gore ase itu message bra biswas ase ami gan sob bi blessing hobo goi na
आई भी आरो अमिगा नेक्स्ट लगा वीडियो दे लोग पाऊँ